pofuna kuiphula mwansangansanga apulazi amene chithunzi chawo tikuchiona chikusewera pasikini pa thopo watu akathera mchitoposi cha polisi after ndauti atawomba katundu wa ino wake m'boma la Balaka anabe nkomaza khanu afunso kuti chinachitika chenicheni ndi chani nawomba katundu wanji newezi makosana apulazi amene wazina lawo ndi a Gift Mboma zaka zawo zakubadwa ndi 24 andino kumene makhala dera limene lili pafupi dera lina limene loziwika bwino mboma limene la Balaka mwe kumaziwika zonena kuti Majiga 2 awo chimene chinachitika ndichonena kuti mbuyomu mwezi wa Juni umene unali pa 16 Juni chaka chimene cha 2026 apulazi amenewa anazemba pita ku nyumba ina yake kudera limenelo limene tikuti Majiga 2 unali usiku ndithu eno ake a nyumba imene omwe ndi Mr. Cambridge Chiphwanya anali ndi mtulo kumeneko akugona ndithuli apulazi amene anamenya masamu awo ande kuti anazachola chitseko ndi kulowa nyumbamo akachetechete kusenza apulazima ya mtundu wa Hisense yomwe no mainchesi yake ndokwana 50 naipeza ndithu pakhoma zula bwinobwino mwakachetechete lendo tokuwazika asaonekaso kuti alowera kuti ena ino ake anyumba amazazizimuka Mr. Chiphwanya kufika pa sitomwe kupeza zonena kuti skrini pakhoma palibe yapita mweno yalowera sikuziwika ndiso waitenga ndi kuti sakuziwika kuti ndi ndani forces zinawapengesa zungulira kuona zonena kuti skrini ndithudi yapita zinantolewa iwomba ndimene nkhani zake zinendera usiku umene wa pa 16 Juni apo satira zimenezi Chiphwanya malake anapita kukadandaula ku polisi ya kumeneko Balaka kafotokoza zonena kuti nyumba kwawo usiku kunabwera sizinantole iye mweno waba skrini kufotokoza ma details ake bwinobwino kuti skrini imene mainchesi yake 50 force ndi kuti no Hisense ndimene nkhani zake zinendera nthawi imeneyo apo satira zimenezi apolisi timaziwa bwino zimene amachita omwe atapanga talike pano amakhala akuchita kafukufuku ndipo chimene chinachitika ndichona kuti polisiwo kamba nthawi imeneyo mwezi wa Juni akhalabe akuchita kafukufuku kuti aone kutheka wina wake angathe kupezeka ndi skrini TV imene inakaya kuitsatsa malonda ndi zina zotero ndimene nkhani zake zimendera kumeneko ndezi kuna kuti agibowa madikiti azona kuti nthawi ndithu iduse kutheka mukupita kwa nthawi ndikuti nkhani imeneyo idzidzira kamaza ilowesa pansika zizakhala zona kuti aliyense wayiwalira zona kuti nyumba kwa Mr. Chiphwanya kunabedwa skrini ndiye paja amene mayankhulira polisi ya Balaka ndi a Gladson Mbuphwa leno potenge ndi Mbuphwa akunena zona kuti kaena ake anapita kukafotokoza polisiko kwapanga TV kunena zona kuti a Gift ndi plazima ya malonda mano sakufotokoza bwinobwino ndi plazima imene anayitenga kuti ndakukayikira zona kuti nkutheka Gift naomba pena pakileka anthu amadziwa bwinobwino khendalo la Gift kuti ino ndi asizinantole zizwika bwinobwino mano ni mmene nkhani zake zinendera kumene ndi sizizwika kuti anthu amenewo nasemphana nkhani ya mitengo kandi anthu ena ake kuti ino nangokhala rival a Gift sizizwika bwinobwino amwinaso ma friends kutonda kuti a Gift wanakondwa nthawi ina ake mbakuwafotokozera kuti ali ndi katundu amene ndi timaziwa kale amene zimakhalira nkhani zake komano anthu amenewo ndi amene anapita kukapanga TV ya polisi ino a Gift ali ndi plazima yomwe inamakayikira kuti sanayipeze mwanjira yachilungamo ndi timadziwa polisi takulandira TV imene inapita usiku apitawo kufika ku nyumba kwa Gift apeza kumene kuyamba kusecha nyumba mwawo ndi after kafukufuku sinapezeka zona kuti polisi inapeza ndi plazima imeneyo after kuipeza kwafosa amafusa awiri atatu kuti ino muli ndi mapepala amene akuonesa zona kuti munagula plazima imene Gift apa pakomwe aposamba ndi polisi sinachera ngwawoza zona tikuyani mukhuza umu zinazo ndi mukafotokoza ku station eko ndi mmene zinaendera usiku apitawo kuchoka pamenepo ndikuti anapita nawo ku polisi imene anatola zithunzi onga ametikuonera pamenepo plazima pambalipa yowaso ndikuti no ima pambalipa soyenza ndithu kuti apezeka ndi katundu wakuba kose ndikuti atapanga confront kumeneko zikuoneka kuti anapanga confess kuti iwo ndi amene anapita kukaomba katundu amene imba pa Mr. Cambridge pa tsiku limene apa 16 Juni chaka chimene cha 2026 ndi of course Mbuphwa apitiriza kufotokozera kunazona kuti apolisiwo anayimbira Mr. Cambridge kuti abwere azapange confirm ngati skrini ndi yomweyo imene inabedwa ku nyumba kwawo anthu timadziwa chako ndi chako khala zona tunachika mamaki ena ake zinapezekada zonena kuti Mr. Cambridge Chiphwanya anasimikiza zona kuti plazima yomwe inabedwa kwawo ndi yomweyo ndithu mainchesi ndi yomweyo 50 maso brand ndi yomweyo ya Hisense pasiso ti mamaki tina ndi tina timene iwo anayika anasimikizade zonena kuti skrini yake ndi yomweyo force ziso zitipase phunziro kunena zona kuti medi ndi katundu wina zimakhaso bwino kumuyika maki ina ake yobisika kupangira zinthu ngati zimene zitachitika asathe kumpanga identify apo saterezi Mbuphwa kunena zona kuti agibowa ndikuti akhala kwasunga mchitokosi mwawo kufikira no pamene amalize papawork pamene awatengereno ola milandu amene akayankhe mulandu oyamba ndi otchula nyumba ino wake zomwe noti katenga ndi penal code kamakapa pa section 309 imafotokoza bwinobwino kuti ndi mulandu kupeza zona kuti munthu atchola nyumba ya mwini wake ndi kulowa mmene ndicho linga afuna kukaba akachita chinthu china chake kupanda chilolezo cha mwini wake nyumbayo ndi mmene nkhani zake zimakhala zikuyendera mulandu wina amene agibwa palamula wakuba nangasinde kuti atatchola nyumba apezeka zona kuti alowa nkusenza plazima imene yomwe si yawo anaba pamenepa zimene ziso zosemphana ndi malamulo a dziko makamaka yapita pa section 278 ya penal code imene imafotokoza bwinobwino nkhani yokhuzana ndi usizi
zinantole ngati wapezeka zona kuti wasenza katundu wotesiwako kuchita usizinantole ndekuti ndi mulandu ndithu nkhani zake ndi zimene akakumane nazo bwalo la milandu akawatengera kumene that is ngati abomawo akapereke umboni ogwirika which ndikuti umboni wake ndi plasma ngasitayiona ndithu plasma imene nkhanitu zovuta kwambiri funa kupeza mwachidule osafuna kukhetsa thukuta zosatira zake zimakhala ngati zimenezi kunjatu kuli haso yosiyanasiyana amene anthu tingathe kumathamangathamanga ndi cholinga choti zikhala tikupanga survive mano ozomwe apezeka zona kuti ino ake anyumba kugona iweyo no basi mapulani makachola kumatenga zinthu za ino ake zosatira zake zimakhala ngati zimenezi makathera muchitoposi mapito kwake apeza zoti akugayira zaka kumeneko epo mabwera kumeneko anakupasa zaka 10 and 12 ina chonse chimakhala zona kuti asintha ndithu ngati una ndi mapulani ena zoti mapulani amene achaflopa zinthu za foil lezi mangovula ndithu ndikwabwino kumagwira mahaso achilungamo ukalima kumonda isoto madimba kunjako anthu titha kupita makathirira kumadimba zoti kumene kuchako zimayenda aso bwinobwino umenya masamba ako andidowe kumene zimapeza zoti after kugulitsa mbewu zimenezi munthu umakhala dolo ndithu enaso kumakufira maona zona kuti blaza o zinthu ndezi kwathekera nkhani yake ulimi wakudimba ayi kumakaomba nchero kumene anthu amaomba nchero kumene after kuomba nchero zoti akocha kumagulitsa amapeza zoti aweza ndalama ndithu bwinobwino ndalama so za nkhaninkhani ayi kuyamba ati mabizinesi tinatake zotheka bwinobwino nkhani nkulimbikira basi osati kulimbana ndi zinthu za ino ake osatira zake zimakhala ngati zimenezi akamaka chinyamata timwachulukira kwambiri ntchito tomene umafuna kupeza zinthu kusakesera thukuta for accident ngati iyi chikuyamba kuchitika ano ndithu kuti anthu ambiri akamaka chinyamata amapezeka zona kuti machola nyumba za ino ake kuyaba kumene mwina akabako plasma yo ndi recently tinaona kuti kumala mangochi naye pa 3 August pamene kweka chimene cha 2026 kumene koko apolisi anambwandiranso mkulu wina wake wa zakaso 24 yemwe zina lake Wilson Fraser mkulu ameneyo nayenso amapita mmaloji osiyanasiyana kumene kumangochi ambara kuchola kumene basi no kuba maplasma nampeza pafupifupi maplasma okwana 5 amene anachola mmaloji osiyanasiyana kuba kumene kuchoka panepo ampezaso ndi mabeddings andino kuti tione kwelo lake la zonsezi makhala mphamvu ya ulesi panakhala zona kuti amakhala ndi chidwi chomafuna kugwira ntchito sibwezi amakapezeka zona kuti amakatenga zinthu za ino ake so achinyamata tiyendilimbikire zinthu zimene zingatibweresere chuma osalimbana ndi aboma akamaka potenga zinthu za ino ake of course potenga ndi ambupa kunena zona kuti gift mboma boma la kwawo ndekuti ndi lomwere la Balakali kumano amachokera pamodzi umene umaziwika zona kuti mtumbwe kwa mfumu yaikulu achenga komwe kubalaka mano kumene amakhala ndekuti ndi kubalaka town kumwe kudera limenelo lomwe lili pafupi ndi kumajigato ayi mmene monkhani zake nimeza ndi makamaka za mnyamata ofuna kupeza mwachidule osafuna kukhetsa thukuta nkutheka makosanati ndi maganizo pa nkhani imeneyi makamaka pamene ufotokoza kunena zona kuti kubalaka apolisi akwanisa kugwira a gift mboma ene mbuyo mwa 16 Juni chaka chimene cha 2026 anapita kukachola nyumba ina yake ya bambo Cambridge Chiphwanya ndikubako plasma kumene ya mtundu wa Hisense Manchester yake 50 kuambwa ndi usiku apitawo ati maganizo amene tinawo titha kufotokoza mu comment section kamano tikamapereka kumbukireso kulemekeza maganizo anzathu kati sinapanga subscribe channel cha Fox Malawi News 18 titha kupanga subscribe cholinga choti nkhani zambiri zikamachitika ndikuti kutifikira kwake kuzikhala kosavuta.